Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new update. Hai guys, salam hormat dan salam sejahtera. Bersama lagi di dalam channel saya Edi88 dalam info-info terkini. Anak Rivaldo, yaitu Rivaldinho dalam rada Liga Malaysia. Anak kepada legenda skuad kebangsaan Brazil, Rivaldo, yaitu Rivaldinho, menunggu tawaran daripada pasukan yang beraksi di beberapa liga utama Asia, termasuk Liga Malaysia. Sebelum ini, Rivaldinho menolak tawaran daripada klub Vietnam, Ho Chi Minh City FC, meskipun pihak klub menawarkan gaji lumayan yaitu sebanyak 2,1 juta setahun. Menurut agen dari Thailand, Trasit Tongdang, yang menjadi wakil kepada Rivaldinho, klien beliau enggan beraksi di Vietnam dan menunggu tawaran daripada liga utama lain di Asia. Rivaldinho tidak mau beraksi di Vietnam karena beliau kini berada pada fase pembangunan dalam karirnya. Akan tetapi, beliau sedia untuk mempertimbangkan tawaran yang datang daripada klub Jepun, Korea Selatan, Malaysia, dan juga Thailand. Vietnam bukanlah pilihan utamanya, kata agen tersebut. Setakat ini, karier pemain berusia 25 tahun itu tidak sehebat ayahnya, di mana beliau banyak beraksi bersama pasukan kurang ternama. Rivaldinho pernah beraksi di saingan Liga Brazil, Romania, dan Bulgaria. Akan tetapi, beliau gagal untuk menyinar ketika beraksi di tiga negara ini. Hai guys, kalau suka video ini, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Bye-bye.